Kwonka Mister Life Kabaka nonshemeza. Mwana weena ku nkuhika weena mpurira obusingye, mpurira obusingye nka weena niinyenda ntakurekura. Aa ninkukunda munonga. I love you so much. Nka nooreeba nkwine, hati waaba nooreeba esaaha egi nkwine nka hati niiwe nkukunda munonga. Waaba nooyenda kungira ngu hariho ondiijo ou nkukunda munonga. Aa niiwe nkukunda munonga. Eky'okworeka ngu ninkukunda nikyo eki. Hati ekyakusisa n'eki. Nyowe nimba ngu naaba nkwine weena noohurira weena waasemera. Abakazi baawe mbabo waheza kungira ngu toine bakazi mbabo ngu niinye nyenka kandi nibwo. Omukazi omukuru. Alo kandi oriyo noogira ngu ntaahe ka noora ngu ekiro Purezidenti Museveni aze ngu buri omwe agume ahu ari, aze ngu buri omwe agume ahu ari, ebiro ana na bibiri ku biraahwe buri omwe agaruke ahu arikuruga kwonka aze ngu buri omwe agume ahu ari mbwenu ahi ndi tinkurugaho kandi ka noomanya ndigye gye omuka ndikuza omu mbaga, embaga eboneire. Turiire enyama, twarya enyama. Eshaaha egi na hati ndi aha mboga nimpuuta. Emboga nimpuutira kimwe zoona ziri aha zoona nimpuuta tizikuhwa sowaani weena nimpa ndi obusingye. Ayaya hoona. Ninga bo tibakukumisinga. Kwonka nobu oraabe babahaireho transport, totambuza ekigyere. Enaku ana n'ibiri ezi batuhaire, tokubaasa kusharaho puraani endiijo yoona okateekaho puraani B kwonka okatambuza ebigyere okaija. Hati ori okwo oriyo noohuuta emboga. Ndi kunu ndiyo nimbonabona n'abaana. Haza kare. Nindikaho nooyenda kungira ka ntegyereze ebiro ana na bibiri ku biraawe nibwo orandeebe kwonka ezi emboga eziri aha tiimanya ngu ninzirekura. Ndiyo nindya. Hari sebo wangira ngu oriyo noohuuta emboga? Buzimazima okasiga wangambira ngu oriyo nooza omu mbaga. Mbwenu hati ori okwo oriyo noonanka oriyo noohuuta emboga. Iwe nooteekateeka famire yaawe okagisiga ota? Akahunga kanosa mbe nguzire akahunga mbe nikwo mwaryaho karaawe mbe munywe amaizi muntegyereze kwonka ebiro ana na bibiri ku biraawe nibwo murandeebe emboga zinuzire ezi. Eeh. Ekikuru teekaho nanka n'oburyo bwona oreebeke ngu waakwata omuhanda waija oshange abaana baawe kandi buzimazima waareeba otakozire ekintu eki tindiize kukuhaho.